Acompáñame a ver cómo se hace este esmerilado casero con color. Limpiamos el frasco con alcohol. Si queremos algún diseño, pegamos las etiquetas. Ocuparemos una cuchara de fécula de maíz. Dos cucharas de alcohol. Dos cucharas de cola blanca. Removemos. Agregamos una gota de pintura acrílica del color que quieras. Removemos muy bien hasta que quede uniforme. Aplicamos a la superficie, dando toquecitos con una esponja. Hasta cubrir por completo todo el envase.
Sin dejar secar por completo, retiramos las etiquetas. Cuéntanos en los comentarios qué otra manualidad te gustaría ver en nuestro próximo video. Dejamos secar por completo y listo. Síguenos para más ideas creativas.